Achuti loule nasung lhon midang in aneh mang bep ding ahi. Ajeh chu sum jaolou a pasal ho aji anga joldei abol theilou hi chu. There is no cheating without money involved. Sum chu avet u hi chu o mihon, numei ho hin. Nasum chu kidei hi chu o. Sum jeh a chu affairs anei u hi chu o. Ka channel lunglut tah a ana ngai a, share le subscribe eibolpeh ka viewers ho jouse chunga kipa thu kahin seina ahi. Khatvei chun numei aji acha um jing laiya aji anga joldei thu ina sei tauvin, hiche follow up dinga chu tunia hi pasal aji acha um jing laiya aji anga joldei thu ipi jeh ham ti ho isei diu ahi a. Jinei chanei nunga pasal in aji anga ngaidang, deidang, ahilouleh joldang asei jeh hi point tampi sei ding um jongle themcha bou ana sei u hitin, point number 1 na a, jon lungput, lust, hiche anei jeh ahi ahi. Pasal chu ajinu chunga lunglhaisel hen lang aji achate toh hinkho nomtah amang jongle, hoilai ham khat a hi ajinu chunga hi kitah lou tah a hi hinkho agaman thei ahi e. Alhangpia sei dinga pasal chun, kajinun eimandoh ponte tia agel tengle kitah lou tah a hi hinkho aman thei ahi e. Tekahna in jan khat jan ni agakhol jinna a hotel lah banga agagih tan ahi e. Jan khat jan ni thu hijongle ajinu muphah louna ahi phat a chu, prostitute ho toh jong, mi numei chonthang hoi toh jong, kitah lou tah a chu ajinu hetlou kah a hi chon thei ahi. Ipi jeh ham tile numei kijoh aum jing jeh a chu pasal ho dinga hi temptation, chekhelna hi atam atam, abei abei ahi e. Chule pasal jong hiche tobanga lunglut atam jeh a chu numei jong akijoh vat kit lou hi chu. Hiche jeh a chu tunia hi panlah ding dan toh jong hin isei kop diu kadei in. Minun itobanga pan ilah diu ham iti ahile, najipa chu alhun avaikon nakhol jep angai nahi e. Achena hoilai ham, koi toh kilhon khom ham, hoilai a chu che ham, ipi abol ham, koi toh tou khom ham, ti ho hi ama whereabout hi ihet jing u angai tan ahi e. Ahile nute ho, kei ji hi phanante, kei ji hi kitah tah in um nante ti hi isei thei nauvam, isei ngam nauvam? Hia chu nute ho hin ibol diu lom hi ipi ham tile, dingchang tah a chinggeh cha a hi pate ho hi ijui thimthem diu hi angai nahi e. Mihon, najipa numei khat toh kamu jing kei e tia ahin sei ahile, lunghan lou ding ahi. Jahda lou ding ahi. O gol, nahin sei chu apha tave, ken kana het khah lou, kana jah khah lou chu la. Nangin jong hin khol o, ken jong hin veng kate, hin khol jep ing kate, tia hi sei angai ana. Number 2 na ahin, sum le pai ijat nanei lhon em? Nasei khom lhon ding, aman ding dan jong budget nakisem lhon ding angai nahi e. Achuti loule, nasung lhon midang in aneh mang bep ding ahi e. Ajeh chu sum jaolou a pasal ho aji anga joldei abol theilou hi chu. There is no cheating without money involved. Sum chu avet u hi chu o mihon, numei ho hin. Nasum chu kidei hi chu o. Sum jeh a chu affairs anei u hi chu o. Hiche a chu sum ijat alo ham, ijat ahin polut ji ham, tua ijat ahin lhut ji ham, hiche ho hi phatecha nakhol thimthem diu angai nahi e. Achena adihlou tengle question bol angai. He o, tu chunga ipi ti dan a hijat hi nalah ham, ijat hi nalhut ham tia hi na doh angai nahi. In a polite way. Na, lunghanga kitoma oboh leng lunga doh lou ding. Gingkhen cha a, chinggeh cha doh ngai nahi. Number 3 na hin electronic gadgets a transparency aum tapon ahi e. Phone le a pattern kiseitopi talou. Amasan jong vel ni vel thum kana sei tan ahi na, repeat angai e. Hiche hi a case sang loi ahi jeh chun. Phone sunga thil kiselguh aum jeh a chu, mi jousen ahondoh theilou dinga chu, pattern abol a, number a lock abol a, fingerprint a lock abol ji hi chu. Ipi jeh ham tile, amanu toh akihou jing theina dinga chu, phone chu achoi hita chu. Kihou jing, thu le la kijato jing louvin joldei akibol thei pon ahi o. Dialogue hi chu it's a two way process hi chu o. Hiche jeh a chu, pasal in na phone na sel sel jeng a ahile, sel na nei e tina hi chu o. Number 4 na ahin lack of sex. Nupa kikah a, nupa kipolna nei kha behseh lou. Sexless couples hi akitam tan ahi. Hitia kipol kha lou ho chu nabon uva naji anga joldei nahiuve ti chu ahipon ahi. Ahivangin alhangpi a pasal in aji ahin koi nom talou phat teng chule midang akoi aume ti chu hetdoh thei ahitan ahi. Nupa kimkhat chu comment lang khu kaven ahile, lhalui lang peh chu ahitan, kajinu hi katoh khah ding mong mong jong nom lou, eithei in, lupna choma a imu jin ti ho jong kaja in ahi. Hiche teng chule naji pateu hi nachung uva, numei ho chunga hi lung nachim ji lou chu. Hiche teng chule mundang a lunglheina ding aga kihol ji tauvin ahi. Chule numei kimkhat in aji pateu manipulating, na manipulate abol u. Athu thua anunna dia atu u. Hiche nabol lou le ilup khom lou ding. Hitia na um jeh a chu mun khat a kalunglhai louna nabol jeh a chu sex hi kei kathanom thei lou ahitai. Tia hi condition nei. Na, numei in sex nei ding le nei lou ding, aphal le aphal lou decision alah jing kei phat teng le hin pasal thanopna jong hi hung boring thei chu. Sex becomes boring. Pasal ho lhase thei u, pasal ho hi alung u thah thei hi chu. Bible in ipi seiyem, numei in atahsa chunga tha anei poi, pasal in bou anei e ti chu. Chule pasal in jong atahsa chunga tha anei poi, numei in bou anei e ti chu na. Hiche a chu, akinopto hon tailou a chu, sex hi ahina thei chana avoid bol lou ding tina ahi. Ajeh chu, pasal dinga phat sotpi sex neilou a kitim kiti hi thil bei ahipoi, ti hi iseidoh nom u ahi. Hiche a chu mutual agreement aum jeh a, kinoptona jeh a, period kanei jeh in ahilouleh, kadamlou jeh in, na ahilouleh, kacholval jeh in, tuni lhah vang lupkhom da tate, ti ho tabang condition nanei hon a, nanupa hon a, kilungtoh tah a, nakiphalpi hon, nanopna hon ahilou ngal a ahile sex hi, sexless couples nahi lou diu. Sexless couples nahi kalseu chu nakikah uva mi hung kijep lut thei ahi ti hi iseidoh nom u ahi e. 5 na ahin boring marriage. Boring marriage ikiti teng le nakichen lhon, thanop um talou. Kilungsetna, kidotna, ki-itna, kingaichuh chuhna ho chim um val ta, dai lhagam ta, na. Ajinun achasen, a inchen bou akhohsah, ajipa neglect, donlou a um. Hiche laitah jong hi aboi aboi ahi. Hiche hi ikhel u angai nahi minu te ho. You need to be a wife for your husband, na. Not just a mother for her children. Nachate dinga sem nahi masat lou pi chu o. Najipa a dinga sem masat nahi. Hiche jeh a chu, kei hi kajipa a dinga sem kahi jeh a chu, kajipa hi number one a, apoimo pen a attention kapeh ding ahi. Kajipa hi ken kasuh lunglhai ding ahi ti pa hi isuhmil lou diu ahi. Ichate ho chu ivetkol diu hina chu. Ahivanga ijipa teu sumil leuva hi, iphat jouseu, ihatna jouseu, i attention jouse ichaten akaimang ding ahipon ahi. Aban le, kilungset hite tia hi najipan ahin patdoh jongle block nabol. Najipa a dinga kikhahchah khe. Kanatoh ding aume, kachena ding aume. Phat kaneipoi iti jiuvin. Hiche teng chule he feels neglected. Hiche a chu na petrol pump chu nakha jing kei ahile, pasal pan petrol pump dang a agathun lut thei ahi. Hia chu ipi ibol diu hitam? Nakichenna lhon thanop aum a, masang laiya nakingai hon tabanga chu athah jing theina dinga chu phat nakipeh to hon angai nahi. TV navet khom thei hon, natou khom hon a, chaphan nadon thei hon, green tea nadon thei hon, evening walk a jong nache thei hon, Ahilouleh kholai lenga jong khat bouseh vatlot lot lou ding, nupa cha a khut kituh a vadoh khom thei hi. Khatvei vei le Green Hills langa vadoh tang u na, park langa vadoh khom tang u. Ipi jeh ham tile, eihon English ho, Kol ho, celebrities ho lifestyle ive uvin, ipahcha uvin, thanop aume tiu chu. Eihon jong itho thei u hi chu la, min abol thei le ipi dinga ibol thei da diu ham. Sum lut lou beh a jong bol thei ahi e. Hia chu be available to your man. Mi jinu nahina nabol ding um ahi e. Hiche chu numei dangin abol thei lou ahi e. O, najipa a dinga na um tam angai nahi e. Kholai lenna phat inei u chu la. Phone vetna dinga phat inei u chu la na. Bazar kaina dinga phat inei u chu la. Hiche sanga manlu chu ka inneipu a dinga hi phat kapeh ding ahi ti hi angai nahi e. Point 6 na ahin, wife neglecting herself. Ajinu in atahsa amel avon akhohsah talou. Nungah laiya chu ikikhohsah dan dan u, isam hairstyle ho jong, color ho jong, jat jat a inu jiu, imai ho bang chu na, kinal mo khante iti uva, jat jat a isuhtheng jing uva, ilim bol u chu. Men are attracted by what they see na. Sexy picture dong hoitah amu jongle pasal ho chu alung u lut hi chu. Numei ho chu, women are attracted by what they hear. Numei ho chu thuhoi thupha lungset um, dotna thu ho ajah teng ule nom asah u chu. Achutia ahile, najinu bil a chu sweet words ajah dinga nasei jing ding angai tan ahi na, pate hon. Chule, pate ho chu mitvet a hoi a chu alung u lut ahi ahile, najipa vet nom din, deithei din kichei ji tan. Nakivon dan a kona jong, natahsa nalim bol a kona jong, najipa chu thase thei ahilouleh lunglut thei ahi e. Hichea chu nu kimkhat chu alim amel ahin vet tengle boring val, thanop um talou. Nang nakum 25 abep hinalai, nakum 40 nabah tah chu o. Hichea chu numei ho hi pahcha tobanga hi vet nom nom, dei um, lo nom nom, i um theina diuva hi i kisesah diu angai na hi a. Chule pate ho hi office kai, polanga pot jing, kholjin doh jing, natonga che jing hiu chu. Ache avadoh nauva atohkhompi ho, numei, jei thei mama, kichei athem athem, amel jong lim bol dan them, hairstyle put dan, von kivon dan jong athem athem ho khu amu teng ule, ina um ajinu chu ahin sit ji tau chu na. Hiche chu i het diu ahi. Hiche a chu, you need to be sexy the way you dress. Na kichen til lai hon a chu, na sam bol dan, na mai na lim bol dan, na kivon dan ho chu, nalmo khang kate tia attention na hapi chu. Nute ho hin, i kichen nung teng le hin, minu i hung hi teng le hin, kilim bol, kisuhtheng, kivon hoi kiti hi i ha bol diu angai na hi a. Athah jeng seh chu kivon ding kati na hi pon ahi a. I kiloppi het angai in, kivon dan het angai in. Nu kimkhat hi, you look like his mother. Na tehpi sanga na tehset joh chu o. Na kisem mo val, na kipojol mo val. Anu toh kilhon na bah jeng hi chu. Na kilimsah dan, na kivon dan, hiche ho jouse hi pasal hip thei dinga hi na kivon angai na hi a. Tun, minu nangma kive masa pen u. Ahoilou lai, akilom lou lai ho chu work on that self image na. Semphatna dinga, anal theina dinga chu pan na la angai na hi a. Chule het ding khat chu pasal ho hin numei ho hi lhagao mi ihi jeh a, na hin dei a, na hin hip hi behseh nailou pi chu ong. Na chondan aphat jeh a, na hin vet hi nailou pi chu. It is not because of your character that he begins to notice you. I character, i chondan, i nundan, i khandan, i lhagao mi hina ho chu thu chom a akoi nalai chu. He studies your character after he notice you. Na lim na mel amu a ahin vet masat pen hi bou chu. Ana le hoi kasa e, akivon dan khu. Ka vet nom na lom lom e, kilom kasa e. ahin ti masat pen ahi. Outward appearance a hi amaho lunglut ve tin asei tauvin ahi na. Hiche namel chu ahin vet a okay ati jou phat le, abana chu nami hina ho ahin vet hi nalai hi bou chu ong. Character, alhagao mi hina, aphatna, anun akhan. Ti ho chu anoiya chu hung kigol tuh nalai. Hia chu pasal hon avet nom theina diuva hi kipojol ding, kivon ding angai o. Point 7 na a, minu achih lou jeh a jong hi pasal ho hin advantage akilah jiu ahi o. Pasal chu numei ahet khah lou beh toh jong lumkhom thei ahi. Why prostitution is on the rise? Ajeh chu a demand atam jeh hi chu na. Ipi jeh a numei kijoh ho hi um jing ham? Pasal kijoh um jeh ahi na. Le tua isei u hi pasal ho chu akijoh e tina ahipon. Assam a hin khatvei hotel a hin kageh in. NEICCWA a katoh lai ahin. Kagolnu Assamese ho toh hin kageh khom hi chu. Ahile hotel a waiter pa chun hung hung jinga hitia hi ahung doh chu. Kuch chahiye, kuch chahiye tia ahung sei ji chu. Ipi nadei am, ipi nadei am tia hi ahung sei ji chu. Kagolnu koma chun kaseiyin, kadongin. Ipi dinga avel vel a hi, chi kuch chahiye tia hi ahung sei sei jing ham kati le. Pasal nadei uvam tia hi ahung sei ahi ti chu. Male prostitute na, pasal kijoh ho nadei uvam tia hi ahung sei ahi e. Hiche lah a hi ajat jat um ahi e tia hi eisei chu. Kidang kasa lheh jengin. Chua chu thudoh chu ipi um tam itile, pasal in numei ahet khah lou chu ibola sum apeh a amutpi thei ham ti hi chu na. Hichea hin numei in ajipa phatecha anung ajui thimthem lou jeh ahi e. Khatvei abol khah nahet, khohsahna neilou a na um tah chu na. He repeated the second time. Ani veina a jong nalunglhai louna navetsah kit talou pi chu. Hiche jeh a chu aman advantage, chance akilah a, abol bol jeng thei ahi e. Hiche hi kol le vai lah a hin aum nom in ahi e. Najipa chu nakichat jeh a, hitobanga achonna chu napho ngam lou ham, nasei ngam lou ham? Pathen thun ipi isei am, ipi eihil uvam tile, numei ho imalam jousea Pakai a najipateu thu nung un ati chu. Pakai a najipateu thu nung ati chu na. Pathen thu toh kitoh lou a ijipateu ahung chon teng le encounter ibol diu angai nahi. Ikidin tepi diu angai nahi e. Thipbeh a ivet lou diu ahi e. Ajeh chu alhahsamna a gapanpi ding le gasudih thei dinga chu nute ho hi um ihiu hi chu na. Apha hihen lang ase hijongle um demdum dinga Pathen in eikoi u hilou pi chu. Pakai a hilou jouse chu Pathen thu toh kitoh lou a thu ahin sei a ahung chon teng ule hiche laitah a chu he u. Ibola hitia chu nachon ham? Ibola hitia chu thu nasei ham? Kei gel dan in hitin sei le chun, kei gel dan in hiti jep le phalou ding ham? Hitia nachon dan vang chu eini kikah jong hung se thei, cha le naote ho chaga ding, inchen hi asuhsah umlou ding ahitai. Lungset tah in Pathen dei ahipoi. Ngaito tadin, bol nai hih in, hiti chun chon hih in tia hi itilkhou diu, ipanpi diu ahi e. Ole, tunia i video chu hichan in ana ngau hitin, aban kit teng le continue kit taute, ana damsel tauvin.